Béni sois-tu, Seigneur. Dans Nombre 6, à partir du verset 22, il est dit ceci. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à Aaron et à ses fils et dit, vous bénirez ainsi les enfants d'Israël et vous leur direz, que l'Éternel te bénisse, qu'il te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. C'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël et je les bénirai. Voici comment Dieu a parlé à ses serviteurs afin qu'ils bénissent le peuple de Dieu. Et c'est ainsi que nous-mêmes, nous voulons accorder avec cet ordre de Dieu. Et nous voulons bénir le peuple de Dieu dans toutes ses entreprises. Que Dieu ordonne à la bénédiction d'être avec vous tous les jours de votre vie. Que le bonheur et la grâce vous accompagnent encore tout le long de cette année. Mes bien-aimés, voici la prière de bénédiction pour le mois d'avril. Seigneur, je viens devant le trône de ta grâce pour te remettre entre tes mains ce mois d'avril. C'est le 4e mois de l'année et je veux t'adresser cette prière, cette confession de foi, afin que tu déverses ta bénédiction dans notre vie en ce mois d'avril. Seigneur, nous déclarons en ce nouveau mois que tu seras notre refuge en toutes circonstances. Mes bien-aimés, associez-vous avec ma prière pour votre propre vie. Avril, c'est A. A comme abri. Seigneur mon Dieu, tu es mon rocher, où je trouve un abri, mon bouclier et la force qui me sauve, ma haute retraite, mon refuge. Mon sauveur, tu me garantis de la violence. Tu es un asile pour moi et tu me garantis de la détresse. Tu m'entoures de chants de délivrance. Tu dis que le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. Oui, Seigneur, c'est pourquoi je crie à toi, mon Dieu, mon roi. Ta parole m'enseigne que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Car tu es mon rocher, Seigneur, ma forteresse, et à cause de ton nom, tu me conduiras et tu me dirigeras. Oui, je le déclare, l'Éternel est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je sais que je suis à l'abri près de toi, car le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Oui, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et quand les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument et se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Oui, Seigneur, tu me protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui me persécutent. Tu me protèges dans ta tente contre les langues qui m'attaquent. Tu m'abrites en ta présence hors de portée des intrigues humaines. Tu me caches à l'abri, loin des mauvaises langues. Tu as été un refuge pour le faible, un refuge pour le malheureux dans la détresse, un abri contre la tempête et un ombrage contre la chaleur, car le souffle des tyrans est comme l'ouragan qui frappe une muraille.
Oh Seigneur, aujourd'hui, je regarde vers les montagnes. Y a-t-il quelqu'un qui pourrait me secourir? Pour moi, le secours me vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Qu'il te préserve des faux pas, qu'il te garde sans se relâcher. Lui qui garde Israël sans se relâcher, sans dormir. Il te gardera, il restera à tes côtés comme une ombre protectrice. Oui, le Seigneur est ton protecteur, le Seigneur est ton ombre, il est à ta main droite. Ainsi pendant le jour le soleil ne te nuira pas, ni la lune pendant la nuit. Le Seigneur préservera ta vie, il te gardera de tout mal. Oui, le soleil durant le jour ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te préservera de tout malheur, il veille sur ton âme. Le Seigneur te gardera de ton départ jusqu'à ton arrivée, dès maintenant et pour toujours. Car l'Éternel étend ses regards sur toute la terre pour soutenir ceux dont le cœur est tout entier à lui. Oui Seigneur, avril, c'est aussi V, V comme vin. Seigneur, ta parole nous assure qu'ainsi donc cela ne dépend ni de celui qui veut ni de celui qui court, mais de Dieu qui fait miséricorde. Et ensuite, tu nous dis, ne savez-vous pas que ceux qui courent dans le stade courent tous, mais qu'un seul remporte le prix? Alors courez de manière à le remporter. Moi donc je cours non pas comme à l'aventure, je frappe non pas comme battant l'air, mais portant la parole de vie, et je pourrai me glorifier au jour de Christ de n'avoir pas couru en vain, ni travaillé en vain. Oui, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, et j'ai gardé la foi. Écoutez-moi, peuple lointain, soyez attentifs. L'Éternel m'a appelé dès ma naissance, il m'a nommé dès ma sortie des entrailles maternelles. Il a rendu ma bouche semblable à un glaive tranchant, il m'a couvert de l'ombre de sa main, il a fait de moi une flèche aiguë, il m'a caché dans son carquois. Il m'a dit, tu es mon serviteur, tu es ma servante, Israël, en qui je me glorifierai. Et moi j'ai dit, c'est en vain que j'ai travaillé, c'est pour le vide et le néant que j'ai consumé ma force. Mais mon droit est auprès de l'Éternel et ma récompense auprès de mon Dieu. Maintenant l'Éternel parle, lui qui m'a formé dès ma naissance pour être sa servante, pour ramener à lui Jacob et Israël encore dispersés, car je suis honoré aux yeux de l'Éternel et mon Dieu est ma force. Il dit, c'est peu que tu sois ma servante pour relever les tribus de Jacob et pour ramener les restes d'Israël. Je t'établis pour être la lumière des nations, pour porter mon salut jusqu'aux extrémités de la terre. Ainsi parle l'Éternel, le Rédempteur, le Saint d'Israël. À celui qu'on méprise, qui est en horreur au peuple, à l'esclave des puissants, des rois le verront et ils se relèveront, des princes et ils se prosterneront à cause de l'Éternel qui est fidèle, du Saint d'Israël qui t'a choisi. Ainsi parle l'Éternel, au temps de la grâce, je t'exaucerai, et au jour du salut, je te secourrai. Je te garderai et je t'établirai pour traiter une alliance avec le peuple, pour relever le pays et pour distribuer les héritages désolés, pour dire aux captifs, sortez, et à ceux qui sont dans les ténèbres, paraissez. Ils paîtront sur les chemins, et ils trouveront des pâturages sur tous les coteaux. Ils n'auront pas faim et ils n'auront pas soif. Le mirage et le soleil ne les feront point souffrir, car celui qui a pitié d'eux sera leur guide, et il les conduira vers des sources d'eau. Je changerai toutes mes montagnes en chemin, et mes routes seront frayées. Les voici, ils viennent de loin, les uns du septentrion et de l'Occident, les autres du pays de Sinim. Cieux, réjouissez-vous. Terre, soyez dans l'allégresse. Montagne, éclatez en cris de joie, car l'Éternel console son peuple, il a pitié de ses malheureux. Si on disait, l'Éternel m'a abandonné, le Seigneur m'oublie. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait, moi je ne t'oublierai point.
Voici, je t'ai gravé sur mes mains, et tes murs sont toujours devant mes yeux. Tes fils accourent, ceux qui t'avaient détruite et ravagée sortiront du milieu de toi. Porte tes yeux aux alentours et regarde, tous, ils s'assemblent, ils viennent vers toi. Je suis vivant, dit l'Éternel, tu les revêtiras tous comme une parure, tu t'en ceindras comme une fiancée. Dans tes places ravagées et désertes, dans ton pays ruiné, tes habitants seront désormais à l'étroit, et ceux qui te dévoraient s'éloigneront. Ils répéteront à tes oreilles, ces fils dont tu fus privé, l'espace est trop étroit pour moi. Fais-moi de la place pour que je puisse m'établir. Et tu diras en ton cœur, qui me les a engendrés? Car j'étais sans enfant, j'étais stérile, j'étais exilé, répudié. Qui les a élevés? J'étais resté seul. Ceux-ci, où étaient-ils? Ainsi a parlé le Seigneur l'Éternel, voici, j'élèverai ma main vers les nations, je dresserai ma barnière vers les peuples, et ils ramèneront tes fils entre leurs bras, ils porteront tes filles sur leurs épaules. Des rois seront tes nourriciers, et leurs princesses tes nourrices. Ils se prosterneront devant toi la face contre terre, et ils lécheront la poussière de tes pieds. Et tu sauras que je suis l'Éternel, et que ceux qui espèrent en moi ne seront point confus. Le butin du puissant lui sera-t-il enlevé, et la capture faite sur le juste lui échappera-t-elle? Oui, dit l'Éternel, la capture du puissant lui sera enlevée, et le butin du tyran lui échappera. Je combattrai tes ennemis, et je sauverai tes fils. Et toute chair saura que je suis l'Éternel ton sauveur, ton rédempteur, le puissant de Jacob. Non, tu n'as pas lutté en vain. Non, tu n'as pas marché en vain. Non, tu n'as pas eu confiance en vain, car je suis l'Éternel, celui qui te sauve et qui marche à ta droite. Avril, c'est aussi R comme rétablissement. Seigneur, viens rétablir nos vies, ajuste-les selon ta parole. Viens restaurer tous les domaines de notre vie que l'ennemi a renversés. Que ta gloire resplendisse comme le soleil en plein midi. Lève-toi et rétablis toutes choses dans nos vies pour la gloire de ton nom. Tu as déclaré, je vais créer de nouveaux cieux et de nouvelles terres. Et on ne se rappellera plus des choses passées. Elles ne reviendront plus à l'esprit. Réjouissez-vous plutôt et soyez toujours dans l'allégresse à cause de ce que je vais créer, car je vais créer Jérusalem pour l'allégresse et son peuple pour la joie. Je ferai de Jérusalem mon allégresse et de mon peuple ma joie. On n'y entendra plus les bruits des pleurs et le bruit des cris. Il n'y aura plus ni enfants ni vieillards qui n'accomplissent leur jour, car celui qui mourra à 100 ans sera jeune, et le pécheur âgé de 100 ans sera maudit. Ils bâtiront des maisons et ils les habiteront. Ils planteront des vignes et ils mangeront le fruit. Ils ne bâtiront pas des maisons pour qu'un autre les habite. Ils ne planteront pas des vignes pour qu'un autre en mange le fruit, car les jours de mon peuple seront comme les jours des arbres, et mes élus jouiront de l'œuvre de leurs mains. Ils ne travailleront plus en vain. Ils n'auront plus des enfants pour les voir périr, car ils formeront une race bénie de l'Éternel, et leurs enfants seront avec eux. Avant qu'ils m'invoquent, je leur répondrai. Avant qu'ils n'aient cessé de parler, je les exaucerai. Le loup et l'agneau paîtront ensemble. Le lion et le bœuf mangeront de la paille, et le serpent aura de la poussière pour nourriture. Il ne se fera ni tort ni dommage sur toute ma montagne sainte, dit l'Éternel. Car la promesse est pour vous, pour vos enfants et pour ceux qui sont loin, et aussi en grand nombre, que le Seigneur notre Dieu les appellera. Oui, mon frère, ma sœur, tu seras béni dans la ville, et tu seras béni dans les champs. Car l'Éternel répandra des eaux sur le sol altéré et des ruisseaux sur la terre desséchée. Il répandra son esprit sur ta race et sa bénédiction sur tes rejetons. Leur race sera comme parmi les nations et leur postérité parmi les peuples. Tous ceux qui les verront reconnaîtront qu'ils sont une race bénie de l'Éternel. Et ils seront mon peuple, dit l'Éternel, et je serai leur Dieu.
Je leur donnerai un même cœur et une même voix, afin qu'ils me craignent pour toujours, pour leur bonheur et celui de leurs enfants après eux. En ces temps-là, dit l'Éternel, je serai le Dieu de toutes les familles d'Israël, et ils seront mon peuple. Ainsi parle l'Éternel, il a trouvé grâce dans le désert, le peuple de ceux qui sont échappés au glaive. Israël marche vers son lieu de repos. De loin l'Éternel se montre à moi, je t'aime d'un amour éternel, c'est pourquoi je te conserve ma bonté. Je te rétablirai encore, et tu seras rétablie, Vierge d'Israël. Tu auras encore des tambourins pour parure, et tu sortiras au milieu des danses joyeuses. Tu planteras encore des vignes sur les montagnes de Samarie. Les planteurs planteront et cueilleront les fruits. Car le jour vient où les gardes crieront sur les montagnes d'Éphraïm, « Levez-vous, montons à Sion vers l'Éternel notre Dieu. » Car ainsi par l'Éternel poussez des cris de joie sur Jacob, éclatez d'allégresse à la tête des nations, élevez vos voix, chantez des louanges et dites, Éternel délivre ton peuple, le reste d'Israël. Ils viendront et pousseront des cris de joie sur les hauteurs de Sion, ils accourront vers les biens de l'Éternel, le blé, le mou, l'huile, les brebis et les bœufs. Leur âme sera comme un jardin arrosé, et ils ne seront plus dans la souffrance. Alors les jeunes filles se réjouiront à la danse, les jeunes hommes et les vieillards se réjouiront aussi. Je changerai leur deuil en allégresse, et je les consolerai. Je leur donnerai de la joie après leur chagrin. Je rassasierai de graisse l'âme des sacrificateurs, et mon peuple se rassasiera de mes biens, dit l'Éternel. Voici les jours viennent, dit l'Éternel, où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. Non comme l'alliance que je traitais avec leur père, le jour où je les ai saisis par la main pour les faire sortir du pays d'Égypte, l'alliance qu'ils ont violée, quoique je fusse leur maître, dit l'Éternel. Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Après ces jours-là, dit l'Éternel, je mettrai ma loi au-dedans d'eux. Je l'écrirai sur leur cœur. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Celui-ci n'enseignera plus à son prochain, ni celui-là à son frère en disant « Connaissez l'Éternel », car tous me connaîtront. Depuis le plus petit jusqu'au plus grand, dit l'Éternel, car je pardonnerai leurs iniquités et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. Ainsi parle l'Éternel, qui a fait le soleil pour éclairer le jour, et qui a destiné la lune et les étoiles à éclairer la nuit, qui soulève la mer et qui fait mugir les flots, lui dont le nom est l'Éternel des armées. Voici, les jours viennent, dit l'Éternel, où la ville sera rebâtie à l'honneur de l'Éternel. Ô Seigneur, avril c'est aussi I comme intervention. Seigneur, nous comptons sur toi. Nous avons besoin que ta main s'étende sur nos vies en cet instant. Nous réclamons ton intervention au milieu de ce chaos qui vient bouleverser nos vies. Seigneur, lève-toi et interviens en faveur de tes enfants. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère. Lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Réveille-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi, ne nous repousse pas à jamais. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours. N'abandonne pas les œuvres de tes mains. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il exaucera des cieux de sa sainte demeure par le secours puissant de sa droite. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Car ainsi parle le Très-Haut dont la demeure est éternelle et dont le nom est saint. J'habite dans les lieux élevés et dans la sainteté.
Mais je suis avec l'homme contrit et humilié, afin de ranimer les esprits humiliés, afin de ranimer les cœurs contrits. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Oui, il intervient en leur faveur. Il guérit ceux dont le cœur est brisé, et il panse leurs blessures. Ne le sais-tu pas? Ne l'as-tu pas appris? C'est le Dieu d'éternité, l'Éternel qui a créé les extrémités de la terre. Il ne se fatigue point et il ne se lasse point. On ne peut sonder son intelligence. Oui, il intervient en faveur de ses enfants. Toutes ces choses, ma main les a faites, déclare l'Éternel, et toutes ont reçu l'existence, dit l'Éternel. Voici sur qui je porterai mes regards, sur ceux qui souffrent, sur celui qui a l'esprit abattu, sur celui qui craint ma parole. On t'a fait connaître, ô homme, ce qui était bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde et que tu marches humblement avec ton Dieu. Seigneur, interviens en notre faveur. Lève-toi et déclare sur nos vies. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Voici les ténèbres couvrent la terre, et l'obscurité les peuples, mais sur toi, l'Éternel se lève. Sur toi, sa gloire apparaît. Des nations marchent à ta lumière, et des rois à la clarté de tes rayons. Porte tes yeux alentour et regarde. Tous, ils s'assemblent, ils viennent vers toi. Tes fils arrivent de loin et tes filles sont portées sur les bras. Tu tressailleras alors et tu te réjouiras, et ton cœur bondira et se dilatera. Quand les richesses de la mer se tourneront vers toi, quand les trésors des nations viendront à toi. Oui, juste, réjouissez-vous en l'Éternel. La louange sied aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe, car il intervient en votre faveur. Célébrez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Faites retentir vos instruments et vos voix, car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Oui, il aime la justice et la droiture. La bonté de l'Éternel remplit la terre. Il intervient en faveur de ses saints. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer et il met dans des réservoirs les abîmes. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit et la chose arrive, il ordonne et elle existe. Oui, il intervient en faveur de ses saints. L'Éternel renverse les desseins des nations, il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsisteront à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. Il intervient en faveur de ses enfants. L'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous ses fils, tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs actions. Ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi. Ce n'est pas une grande force qui délivre le héros. Le cheval est impuissant pour assurer le salut et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, sur ceux qui espèrent en son intervention au moment de la détresse, afin d'arracher leurs âmes à la mort et de les faire vivre au milieu de la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier, car notre cœur met en lui sa joie, car nous avons confiance en son nom saint. Ô Éternel, que ta grâce soit sur nous, comme nous espérons en toi. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Il intervient en notre faveur. Il envoie sa parole, il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de toutes leurs angoisses. Il envoya sa parole et les guérit, il les fit échapper de la fosse,
Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Seigneur, interviens en notre faveur, Seigneur. Viens à notre secours. Envoie ta parole et guéris-les et fais-les échapper de la fosse. Le centenier répondit, Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. Mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Tu as délivré mon âme de la mort et tu as garanti mes pieds de la chute, afin que je marche devant toi, Seigneur, à la lumière des vivants. Oui, c'est toi qui pardonnes toutes mes iniquités et qui guéris toutes mes maladies. Tu guéris ceux dont le cœur est brisé et tu panses toutes leurs blessures. Tu envoies tes ordres sur la terre et ta parole court avec vitesse. Au désert, tu as vu que l'Éternel ton Dieu t'a porté. Oui, mon frère, ma sœur, au désert, tu as vu que l'Éternel t'a porté. Ton Dieu t'a porté comme un homme porte son fils durant toute la route que tu as faite jusqu'à ton arrivée en ce lieu. Oui, Seigneur, pareil à l'aigle qui éveille sa couvée, voltige sur ses petits, déploie ses ailes et les prend, les porte sur ses plumes, tu interviens en notre faveur, Seigneur. Et tu dis, je te guérirai, je panserai tes plaies, dit l'Éternel. N'aie pas peur, car je viens à ton secours. J'interviens en ta faveur, mon enfant. Oui, avril, c'est aussi elle comme larme. Seigneur, à qui d'autre irions-nous? Toi seul as les paroles de la vie. Nous nous en remettons à toi. Tu es le seul en qui nous pouvons nous confier. Quand tout part à la dérive, quand la souffrance gagne nos cœurs et envahit nos pensées matin et soir, quand la tristesse monte en nous comme un torrent et que les larmes ruissellent jour et nuit, nous nous tournons vers toi en nous souvenant que nous sommes pas seuls et que tu veilles sur nous chaque instant. C'est pourquoi nous voulons nous aussi déclarer: tu as changé mes lamentations en allégresse, tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie. J'entendis du trône une voix forte qui disait: voici le tabernacle de Dieu avec les hommes, il habitera avec eux, et ils seront son peuple, et Dieu lui-même sera avec eux. Il essuiera toutes les larmes de leurs yeux, et la mort ne sera plus, et il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses ont disparu. Il anéantit la mort pour toujours. Le Seigneur l'Éternel essuie les larmes de tous les visages. Il fait disparaître de toute la terre l'opprobre de son peuple, car l'Éternel a parlé. En ce jour, on dira: voici, c'est notre Dieu en qui nous avons confiance. Et c'est lui qui nous sauve. C'est l'Éternel en qui nous avons confiance. Soyons dans l'allégresse et réjouissons-nous de son salut. Car l'agneau qui est au milieu du trône les paîtra et les conduira aux sources des eaux de la vie, et Dieu essuiera toutes les larmes de leurs yeux. Il essuiera toutes les larmes de leurs yeux, et la mort ne sera plus, et il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses auront disparu. Oui, peuple de Sion, habitant de Jérusalem, tu ne pleureras plus. Il te fera grâce quand tu crieras. Dès qu'il aura entendu, il t'exaucera. Les rachetés de l'Éternel retourneront. Ils iront à Sion avec des chants de triomphe, et une joie éternelle couronnera leur tête. L'allégresse et la joie s'approcheront, la douleur et les gémissements s'enfuiront. Je ferai de Jérusalem mon allégresse et mon peuple ma joie. On n'y entendra plus le bruit des pleurs et le bruit des cris. Ainsi parle l'Éternel: retiens tes pleurs, retiens les larmes de tes yeux, car il y aura un salaire pour tes œuvres, dit l'Éternel. Ils reviendront du pays de l'ennemi. Je les rachèterai de la puissance du séjour des morts, je les délivrerai de la mort. Ô mort, où est ta peste? Séjour des morts, où est ta destruction? Ceux qui sèment avec les larmes moissonneront avec des chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant quand il porte la semence revient avec l'allégresse quand il porte ses gerbes. Voici, j'essuierai toutes les larmes de leurs yeux, et la joie resplendira de nouveau sur leur visage. Seigneur, sois notre rocher, notre secours, notre libérateur. Viens changer, transformer nos vies pour la gloire de ton nom.
Nous voulons encore une fois te remettre ce mois d'avril entre tes mains en gardant nos yeux fixés sur toi. Quand le monde chancelle, nous ne craignons aucun mal, car tu es notre solide rocher sur lequel nous nous appuyons jour et nuit. Seigneur, que cette prière monte vers toi comme un doux parfum, qui te soit agréable. Viens restaurer nos cœurs, guérir toutes nos blessures et soutenir nos âmes dans ces moments d'épreuve. Nous comptons sur toi, nous avons confiance en toi, que tu feras encore une fois concourir toutes choses pour notre bien. Merci pour ta présence à nos côtés, sois béni et glorifié au siècle des siècles. Amen. Mes bien-aimés, soyez bénis abondamment, infiniment et bien au-delà de toutes vos espérances en ce nouveau mois d'avril. Je ne craindrai rien, je ne craindrai rien, je ne craindrai rien. L'Éternel est mon berger, de rien je ne manquerai, il me fait reposer dans de verts pâturages. En lui mon âme est restaurée et me conduit sur le sentier de la justice pour l'amour de son nom. Je marcherai dans la vallée de l'ombre de la mort. Je ne craindrai rien, je ne craindrai rien, même si mes ennemis venaient à m'entourer. Je ne craindrai rien, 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 je ne craindrai rien. Je reconnais que la parole de Dieu est une puissance pour celui qui la proclame. Elle détient tout pouvoir et toute autorité sur le monde naturel et spirituel. C'est pourquoi je veux la proclamer tous les jours de ma vie. Je proclame que désormais je reçois les bénéfices d'une vie bien réglée selon la parole de Dieu et que la main de mon Dieu agira toujours en ma faveur, car je suis son enfant bien-aimé. Quelles que soient les circonstances qui surgissent sur mon chemin, je reconnais désormais que mon Dieu veille sur ma vie, veille sur mon âme et fera toujours concourir toutes choses pour mon bien. Je proclame que la bénédiction est mon partage. Désormais, la joie, le bonheur, la paix, la santé m'accompagneront tous les jours de ma vie. Je proclame que mon corps, mon âme et mon esprit bénéficieront désormais de tous les bienfaits que procure la proclamation de la parole de l'Éternel. Désormais, je déclare que j'appartiens à l'Éternel, je suis à lui et il est à moi. Désormais, le caractère de Christ s'imprègne de plus en moi. Désormais, je marcherai dans l'empreinte de ses pas et je verrai sa main s'étendre pour me secourir dans toutes mes faiblesses et mes difficultés. Désormais, mes oreilles seront attentives à chaque parole qui sort de sa bouche pour obéir à ses directives et ses conseils. Je déclare que l'Éternel est mon berger et que je ne manquerai de rien. Il me fera reposer dans les lieux paisibles et le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Désormais, il dirige chacun de mes pas sur le chemin qu'il a lui-même tracé pour moi. Il ouvrira des portes que jamais personne ne pourra plus refermer. Il me comblera selon sa grande richesse de tous les biens que j'aurai besoin au moment qu'il a établi pour me bénir. Je reconnais que sa main bienveillante a toujours été posée sur moi et que même si je suis passée par des moments difficiles, jamais il ne m'a abandonnée, car il m'aime d'un amour infini. Je le déclare, jamais rien ni personne ne pourra me séparer de son amour. Peu importe ce que les autres disent et pensent de moi,
Je sais que mon Dieu m'aime et que mon avenir est entre ses mains d'amour. Désormais, je déclare et je confesse que je suis béni, je suis aimé, je suis guéri, je suis pardonné, je suis fortifié, consolé et restauré tous les jours de ma vie et que Dieu prend bien soin de moi. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu, notre Père, et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous.